Huriay na halongan ni Tuhan Yesus Kristus, nomor pengurus hita di Borngin ujung tahun 2024. Dang apala sedering nai, tinggal utama tahun 2024. Jala bongot meh tahun 2025. Di ujung di tahun non, riko dom maruji-ruji hita marningot padalan nang tabulus. Huhut langsung namalap gogo, ada orang setau duti padalan tay. Atau ngahama suara hono tahu Tuhan pardenggan basai. Hai kami mangalangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami. Meragam dua kanang tabulus manipat di bagasan sa taonon. Ra atik tung si pataganggu doro hata, marningot akan amaul di padalan ningoluta. Alay ko setoktong dogolomota, ia tu hata padengan basai, say patupaon na doa kaduming gatuhita. Tapasahat madalata tu debata. Ima tagolom laho papos rohata manalpuho taonon. Dohot mangyahi taon na barui. Di baheni tapangyar suara talaho mamuji Tuhani. Mared de mahita. Marhite-hite goari debata ama, dohogoran Tuhan Yesus Kristus, dohot goari todi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asaw nang bongot hamu tu pangujunan, managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang di boto hamu manang adigan tikini. Haleluya. Haleluya.
martang yang mahita. Ale ama nami na di banua gijang. Di bahen hodo anak kaholongan ni Roham tutoro ni Patik. Asa di palua kanang ginonggoman ni Patik. Urupi hami. Asa dohot hami dapotan haluaw ni. Jala asamian hami di bagasan harajaw mo. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita. Tatangihon mapatik ni debata, ima di Filipi 4 ayat 6. Unang holosohon hamu agiaha, alay sadok pabotohon hamu matu debata pangidua muna, marhiti-hiti tangiang duhut ele-elek mardongan mauliate. Ido sahatna, atong mengugumahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Maridihita. tatopoti madosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang.
Horo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak haholongan ni Roham. Say asi maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubaga sa rohan nami hasisani dosa nami Lehon matodim na badiyay asa unang ganggu rohan nami di asi ni Roham. Alay asahot rohan nami marhapor siyaon. Lahomanggotapon nasa dosa duhot roha portibion. Asaw pasahot hami diri nami tuho. Gabi pelian na mangulu jalan na badia. Maritihiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot hasani dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu kanalo jajalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu. Guruhon hamu ma sianau. Ay nalabok duau jala serek marroha. Asa dapotan hasonangan to di muna. Ay labok do augaku jalan yang duduk nahu paparsaton. Hasa ngapo ma di debata nari gijang. Amen. Mari demahita. Tatangihon mahata ni debata, turpu epistel di perpunguan bodari ujung taunon. Iman tersurat di sada Petrus bidu 5 ayat onom sahatu ayat 10 sada. Tajahama mergati sori. Atong pautoru hamuma dirihimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibo hamu ditikinay. Rohamuna tu iban. Ay disari doham. Torang marohamuna. Dungo mahamu na mau taot doalo muna si bolisi. Sungon babiat na marawang manglului si boduton na. Gumos mahamu mangalo ibana rite-rite apusiaw. Ingot hamu ma dang tarbay sosonggob akka hapursuon si songoni nang tuaka haamimuna na dipertibion. Alayang gode batana puna saluhut asin rohan na umajuhamu tuhasa ngapon na manoktongi di bagasan Kristus. Pauli-ulion na, pahoton na jala patugon na dohamu. Dung jolo di taon hamu sa tokin haporsuhoni. Di ba na mahaugon ro di sa lilig na. Amen. Ido sahat na. Martua do ak ngatumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amen. Vokal grup Domarosi dohot amang pendeta Margada Lubis.
Aci. Amanginang disordo hami nuaing naing pa abotohon tu hita pabua grup naungadok kinado di huriatta alai masihol nasida sarak marede doho tau alaon namara adi parpudi di hami laho makubasi di huriatta di tanggal 31 Desember. Saya itu hatta mana marsangap. Kehidupan diputar sekali dan tak seorang pun tahu kapan kan berhenti. Mungkin hari ini, mungkin esok, mungkin nanti, cepat atau lambat, tak seorang tahu bila waktunya. Sadarilah kawan, hidup ini tak terulang. Sekarang waktunya yang kau miliki. Sekarang waktunya. Milikilah kasih Yesus yang menjadikan hidupmu berarti. Bekerjalah di ladangnya agar hidup tiada percuma. Jam kehidupan diputar sekali dan tak seorang pun tahu kapan kan berhenti. Sadarilah kawan, hidup ini tak terulang. Sekarang waktunya yang kau miliki. Sekarang waktunya. Hidupmu berarti. Bekerjalah sekarang di ladangnya agar hidup tiada percuma. Milikilah kasihnya menjadikan hidupmu berarti. Bekerjalah di ladangnya agar hidup tiada percuma. Jangan kau andalkan hari esok. Sekaranglah waktunya. Karena tiap saat mungkin saja jam-jam itu dapat berhenti. Jam kehidupan diputar sekali. Jam kehidupan
Marede Mahita. Pusi panguluan sa topod mo, sayo ng panahon. Pusi panguluan may maaawang Hatid ako mahaporosyaw tay. So hatid ako sa taporosyaw di sadok portibion rap mahita madok. Aho porsya di debata Jehova. Ido ama pergona sohatu dosan natumo palangi doho tano. Aho porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai. Iman natunubuhon di si Maria. Nabegabia satoti porbadia. Adoran sohabubuhan. Ido tuhata natumaw na bernit di panghuman ni Selatus nama terpajal di bana di penorsilan natu tubratoro deng ditanom namula mengulu di are patuluhon namana di surgo lahon tusiamu di debata Jehova amanai berguna sohatu dosani isiba ibang pangsutu tanoon manghumi halak na mangulu doho namate au persia ditodi parobadia Jarang sada huria nabadia, huria hato panara Kristen akan nabadia, dohok desa ni dosa, dohok dehatai namandok, mulak mulu suluk dari halak nama mate, dohok dehongoluan nasara sudah. Amin. Tabegema sunggul-sunggul dihita di bagasan Bornginon, naparjolo, Bornginon ima perpunguan ujung tahun 21 Desember 2024. Namar jamita di perpunguan Tebodarion ima mampareses pendeta mangidu tua padiangan STH MM. Napatuluhon di hari marsugut tapatu pado perpunguan pertangyangan tahun baru pada Januari 2025 masuk pukul 10 wita. Songonima sunggul-sunggul di bagasan di Kiong. Mulia tema. Penari sahat mahita tunama jahaun berik dohot laporan keuangan. Oras madihita ka manginang.
Salam. Parjolo manungguli dotong ala 3 jam na mahita manalpuhon tahun 2024. Obartu tikting na di hari minggui anon pukul 00 tongma pinasungguluhot tuhita asa tapatu pama acara di Jabut Tabi. Obartu akan naung sinagihon ni parhalalutta acara keluarga jam 00. Mulutung suadong do pedihita budu ta jalo marhite situata adong do PDF na bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. Anggiat di jam 00 tahamulatehon dengan bahasa ni debata naung pataruhita tu tahun na baruan non. Napaduahon totu ganuk tahun tabigedo laporan tahunan manang berih manang berita jujur tahun di hata Batakna. Ima aka persaurata saliling tahun 2024 na bagas. Pesan eporus terpilih amang padita Dr. Tinambunan, Victor Tinambunan, pabua berihi unak pula sude di jaha ina. Secara ringkas mak poin nama. Ala memang nunga adongon berihon akadamang dainang di PDF na di WA group sian sektor sada satu sektor walu. Boy mata jalo mulo so masuk do pehita tu sektori ba tapangido masuk mahita tong. Asa boy tajaha perkembangan di huriat tahun. Akadamang dainang hujahahom ma secara ringkas. Na parjolo tahamulatehod do tu debata perdalanan di huriat tahun. Mamuka do hita sada Januari sahatu tikion 2024. Jala ditutup pun huriat taha KBP do tahun pelayanan di hita ima tahun oikumene inklusif. Jala di bagasan tema siam Matius 5 ayat 45. Idok songonon. Karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar. Alania kadamang dainang di perdana ni huriata nasa taunon tung tahamulate hodo tu debata raja ni huria ima Yesus Kristus dohotod di parbadia na paluason jalan na mangurupi hita parhalado partohonan dohot parhalado naso partohonan mangulahon saluhut ulaota di bagasan taunon. Jala di bagasanima tapatuduhon parsitutuot tasudi laho manggohi misi ni HKBP tu portibion ima asagabe pasu-pasu tu sadok portibion huriana HKBP asagabe pasu-pasu tu sadok portibion jala tapatu padui marhite tolu pajuon di huria ima koinonia persauran. Adong madibagasan na sekolah minggu remaja pemuda. Ama ina songoni nang akka lansia. Dukoni marturia. Ima nadong dibagasan na akka paredeon. Marhita kapunguan kor. Tiga di huriat punguan kor. Kor ina Esther. Ina parari Kamis. Kor ama Immanuel, kor ama hatopan, manang ama huria. Suang nang aka yanakota, remaja na po sebulung. Nakpeso setiap minggui marede di parminggota. Alay di kebaktian sore, saya di patubigihon na sidado. Suang ni aka pokal group, termasuk nakindu marosi. Mulutung sahaliaung di borginok kami marede na sida. Ba mauliate ma. Alay nung nga di bayan yan non di YouTube, nawedehon namin nakinani. Boy do berengom munay jala posrohan nami di subscribe pamuduan noni mau lihat mak. Na paduahon di parmingguan ni huriata tuluhali pukul 7 pukul 10 dohot pukul 5 sore. Rata-rata di pukul 7 hira 380 halak mak namar minggu. Jala di pukul 10 310 satu 370. Di parminggu sore 270 satu 300.
Songonima pertambahan ni parminggu. Lumobi di tonga-tongan yak ka hari-hari besar, baik Paskah atau Jumat Agung, dohot hari Natal. Upatu begiyo matuhita kadamang dainang, khususna di hari Natal, di malam Natal na tiga hari nasalpu. Gokdo huriat tahun marpungu. Molo dia bilangi akka parhaladota sekitar 2020 jiwa naro madohoti malam Natal pada tahun ini. Bertambah sian tahun nasalpu. Tung tahamulatehod di sudia kadamang dainang di parsitutuota lahu manggohi pajuon ni Tuhani di tonga-tonga ni Huriana parsidohot mamuji ibana namar sangapi. Napaduahon di pertanyaan sektor sudah hitaw botosa lumubi ak kaama dohot ina natung matsay makarikoton pertanyaan. Memang bodoh hita maparukilhon bahwa belum semua jemaat terpanggil untuk hidup dalam berdoa bersama di pertanyaan sektor. Kirim rohanami A1 tahun naro semua jemaat dari sektor 1 sampai sektor 8 marsitutu manian laho manggohi pajuota di pertanyaan ini. Memang adong do nasahali sa minggu, adong do nasahali 2 minggu. Sesuai dohot kearahan ni parhalado, do jumlah ni kakak manang rumah tangga nadong di sektori. Na mangihut tuak kapakobasion sekolah minggu, akadamang dainang mardalad do 2 hali partikian ni parminggu sekolah minggu. Di pukul 7 manuguk nai asara marminggu do natorasna di minggu dewasa. Alang gua kota di kelas manang ruangan naung di Patupa Huriata. Jala alam tabba do ka parminggu. Jala niajaran nya ka guru-guru sekolah minggu. Suang songonima di pukul 10. Asa di bagasan lasniroha do hita patupahoni. Mulutu ngalung akaya na kota kadamang dainang aka sekolah minggu tabuam manang na pukul 7 pei manang di pukul 10. Radedo guru-guru sekolah minggu laho mengajari nasida mabuan nasida tu hatani debata anggia marparbue nasida ditikina gabe aka anak na tarpasu-pasu tu masa depan nasida. Songonima di remaja do na posobulung akadamang dainang sian persikola SMP SMA do akan kuliah. Tutu bagian ni pelayanan ni Huriata maun sekalipun dan maksimal pelayanan non. Ala saya dipatupa do pajuon tuak kaya na kota lumubima di PA manang penelaahan Alkitab patanakon hatani debata tuak kaya na kota. Alay dang torop naro. Ape se gumodang aka yana kota remaja na posobulung di Huriat taon. Lani posrohanami akadamang dainang mulubuhi tu tahun naro bersinergi manian antara orang tua juga parhalado dalam hal untuk mengarahon akan kotai dohot mar PA lumobima parsidohot mar guru ede. Jala lumobima tuaka par guru malua tahari kotom may ala memang ganup bulan 5 di hari kenaikan Yesus Kristus ke surga, di sido na sida makatidakon hapor siyaon na. Songonido tapatupa ganup taon. Alanito kaya nakon nami par guru malua, selalulah diutamakan persekutuan PA, remaja, dan naposobulung. Di kebaktian manang kategorial paropuan, akadamang dainang, adong do seksi parupuan ni Huriata na membidangi aka parupuan di Huriat taon. Tasitong ngadakula parpunga Korea ka parupuan na naing sihobasan. Sudi parupuan di tonga-tonga ni Huriat taon. Idobahen mulibay seksi parupuan atong adong pertangyangan baroma aka parupuan. Aka parupuan dotong nang ruak kaama kaparupuan do alaido bidang nasida. Ala nipos rohanami marahite-hite punguan kor ina Kamis, dohot ina Ester. Mulutungadong aka pertanyaan parupuan.
apakah itu sekali dalam 2 bulan atau di padomu dohot pertangyangan regional 2 Samarinda antara Resort Merak Samarinda Kota dan Resort Sentosa Samarinda. Anggia masude parupuan dohot tu akka ulauni. Sada sian akan ang niulani parupuan memang dipatupado pesta manang parpunguan niya kaina sa resort na maringanan di HKBP Muara Badak. Jala 2 tahun naro ba di HKBP Tenggarong ma. Kirim rohanami akka inanami akka parupuan termasuk nang akka parupuan na marbaju naung targoar marumur nga segani bana nasida masuk tupunguan na posobulong. Babu dodoho nasida disi. Ang giat boy tersalurkan akka bakat talenta di akka nasida. So ngonido tu distrik ba bersinergido seksi parupuata lau madohote ke kegiatan distrik molon niingot adong do di baik kegiatan ibadah padang ima di tanggal 4 Oktober 2024 di Pantai Manggar Balikpapan niuluhon ni Paresesta. Jala terlibat do akka parupuan sebagian na diutus ni Huriata tu ulauni. Akadamang dainang di parpunguan ama pe songonima adong 2 kategori parkour ama. Sekalipun songon seksi parupuan nak kinani dakolan na 2 niya niradutan ni seksi ama. Sudi akka ama nadong di Huriat tahun. Alay lebih dominado tu pargured deonido na diutamakan. Alani pos roha kadamang dainang to kataun naro punguan ama Immanuel dot ama Huria pe bersinergima mabeta-beta akka amata ala hubereng gudang doka potensi do talenta dia ka ama nadong di Huriata HKBP Sentosaon. Jala tahamulate hoddo di tahunon kehadiran ni Parede ama Solideo HKBP Jatiasih. Narona sida di hari Sabtu tanggal 14 dan 15 September tu Samarindaon. Parjolo patupahon evangelisasi kor di HKBP Merak di tanggal 14 Bodari. Jala doh dohita patupahon ede evangelisasi iki. Jala suang songonima di marsugo nai rak marsaur hita di Huriat tau do nasida marminggu ima di kunjungan nasida tu Huriata HKBP Sentosaon. Jala tapatupado ramah tamah songotad dalas nirohatta majakon nasida talehod dua kacendra mata ima tua hasil karya ni hala Dayak nadong di hitaon tapasahat tu nasida songotad dan yaka las nirohatta tu nasida anggia masong naidok nasidai ba ro nasida tu son disadatik kimuse borhak manian punguan ama gabungan Immanuel dohot ama Huria laho mangibati nasida nang tu HKBP Jatiasih. Anggia ma marsitutu hita disi. Dina 2 koron terus do patupahon paredeon di kebaktian pagi dan kebaktian jam 10. Na mangihut punguan lansia naniguaran nasida sola gratia. Mauliate ma dia kapangurus nami lumobia mang situa manulang naung bersusah payah dan pengurus nasida pe secara kompak nasida lau terus menerus patupahon parpunguan lansia. Sekalipun tabereng nian rata-rata 60 tahun tu gijang ngagudang beak ka ruas tadison natargoar lansia. Ba dohok mahitanian. Matsay tabudo dohok lansiaon. Setiap hari Jumat sore pukul 5 botarinay. Margati sorido nasida mabuan senek si panganon. Alay kon na lapot-lapotima. Ido. Ala na ngadung na lubangon. Jadi tumat selas doroha. Mauliate ma dinasida jala tarjo mahita kamanginang naung marumur 60 tahun tugijang parsidoh ma diulaun lansia ni Huriata. Unakulan na markori tapi kiri.
Gudang dulu sisiataan, apalagi hatani debata. Jala di sini ma tikinara, lappa jonok kodiri tu debata. Anggiat di tikina, ba say mamora ma hita di hatani debata. Na mangihut akadamang dainang hobar tu tahun okumene inklusif pelayanan ni Huriatta, dipilih do panitia ni ketuaan ni inang nyonya situa ade simbolon boru silalahi. Dohok dongan nasida laho memanitiai akaulaun tahun oikumene inklusif ni Huriatta HGB Sentosa. Nah perjodoh ulaun nasida ima mendampingi dan memfasilitasi anak sekolah minggu untuk mengikuti kegiatan BOAS. Bulan oikumene anak sekolah minggu HKBP Distrik 27 Borneo. Nah maringanan di Regional 2. Ima di Samarindaon HKBP Merak dohot Sentosa. Jala puncakna di HKBP Sentosa sama di Patupa. Meragam do kegiatan di sia dong lomba vokal solo. Ima lagu wajibna ciptaan Yamang Paresesta. Carilah yang hilang. Luar biasa do tiki. Jala marsitu tu udah kena kotai. Lumobi sian Huriat tahun. Adong dua juara. Juara 2 dan juara harapan 1. Mauliate ma dinasida saya dibina ma lumobi di bidang marturia anggiat aka paredde nadong di Huriat tahun bisa diasah aka bakat-bakat nasida. Nah paduahon ulaun nasida ima melaksanakan kegiatan HUT RI di tingkat Huria dengan melibatkan semua kategorial termasuk ma aka sektor. Nah parsidohok disi adong lomba poli dohot lana asing akka ulaud disi. Sayang gia matu tahun naro lumobi di akka ulaun-ulaun memperingati hari kemerdekaan boy semarak ni tonga-tonga ni Huriatta. Di hatani debata di sadakorin 15 ya 50 alu madok. Ope hamu akadongaku na hinaholongan marsiho jala somubauba mahamu jalam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halu jauh muna di bagasat Tuhani. Artinya kadamang dainang asa manangisi penar tarpilit na terjauh gabi panitia di tonga-tonga di Huriat tahun. Inilah dasar hatani debata. So tung gabi so ta aturehon Huriat tahun. Na palimahon ganut tahun tapatu pado ulaun sakramen. Ya, baik sakramen ulaun nabadia dot sakramen padidion nabadia. Padidion nabadia adong tolu termin, tolu hali. Ima di tanggal 31 Maret, adong mapitu halak, 31 Agustus, walu halak, jala di tanggal 26 Desember, 20 halak. Jadi tolu halima satahun padidion nabadia. Nakpe saya dong do nang padidion na magudang, narosya nakka parugamo na asing. Tapatu pa may di minggu sore, nang dipagarap pe sekaligus gabi makatidakon haporsyaon. So nido ng sakramen ulaun nabadia di masa Jumat Agung toropna 1076 halak na madohoti ulaun nabadia. Jala di tanggal 25 Desember na tuarisada di Pesta Parjulo 1200 halak. Akaima na makasiholi hasesaan di dosa marhite ulaun nabadia. Alaninya nakadamang dainang ba marsitutu mahita mulutung adong ulaun nabadia dohok mahita disi. Ay dohok dohita di hokop Kristus. Marhite mudarnay na durus laho manisa dosata. Na papituhon parguru makatidakon haporsyaon akadamang dainang di tanggal 6 Mei 2024 nunga makatidakon haporsyaon akayanakon Huriatta toropna 31 halak. Jala di tahun 2024 tahun 2025 anon ba taida mak marsiajar do penuang nasida mudah-mudahan nasida boy lulus sude ala adung do ba nagagalatong hola 2 hali do marguru marsiajar banak pada hoto niatong ido nak pesay mangilekile na torasna dang boy aliasing majomolo natarsosa law manguli law muli banggoy boy may ido alayang go reguler do baik parsido do minimali bana ba sa taon hurang lubi law marsiajar.
na mangihut diakoni sosial. Akadamang dainang setiap tahun kita mengunjungi akan berduka di huriat tahun. Setiap sektor diangkat aka dongan ni seksi sosial, dewan diakoni untuk merapatkan suatu kekuatan mendoakan lahu mangapuli aka namarsak alani aka habuk ni roha hamatean dolan asing. Termasuk di bulan di Patupadu ruas ni huria nasoboi bemeret sejabuna alani parsahiton narenge. Jadi hobar tuak ke program ni huria tai di anggaran di pasaha do tunasida semacam kasih Natal, asi Natal lahu mangguhi las ni rohana di hari Natali dang gudang niani alai siap pilihat tai dia kadamang dainang di papungu-pungu parhaladutta jadi disagi may hobar tu anggaran naung dito Tuhan. So ngonima nang di nomor sia tu kahami mo parhalado di son uway kami do hari tahun nami di parhalado ala setiap hari Kamis marpunggu do kami sungudalan meningkatkan parbinotoan berita nauli hatani debata jala upatu pahami do absensi kehadiran songona di sekolah ba mula dong atong semacam citanya konoton isi mulu ringga si bana ibama riwot na kadamang dainang tuhami kaparhalado anggiat lam turinggas na alasa ada sian ulau tohonan ni parhalado manang situ adalah madohoti sermon yung ngatong ido ibana badang busong oni asing majolo muludaw ibana sian samarindaon alanyak kaulaon manang alani parsahiton katatangyak ko makaparhaluta retado sudiak kamardalan bima di tonga-tongan yak ka pelayanan secara khusus di tahun non di tanggal 6 Oktober halado Padita Kadep Koinonia Padita Dr. Deonal Sinaga membekali akaparhaduta na hobartu akapajuon ni parhalado di tonga-tonga ni huria jala antusias do akaparhaduta majakoni jala doho do piga-piga aka parhalado na rosya pagaran madohoti ulaw ni na mangihut mutasi song nataboto ba di taunon nung margati Bibel Prota inang padita inang Bibel Pro baru si mangucong pidana sida tu Sipang Padang Duri distrik Tolupulu Riau pesisir jala Roma inang Bibel Pro Nurmaida Sitorus gabe Bibel Pro ni huriata anggia mamarhite harorona sida di huriat tahun lam tabba aka semangatnya minggu ni huriata na mangyot aka kegiatan reso distrik dan pusat dak pulau jahok kami na pasti sudedo mardalan di bagasan aka lasni roha lumobima di distrik adong piga-piga aka ulau ni distrik tadohoti bona tahun distrik dia kabe merak tanggal 8 Februari songoni konven dohot aka pamili gathering na dipatupa di HKBP Tanjung Redep Berau kompen tanggal 30 September di Epipanias Balikpapan Utara. Songonima nang di aka kegiatan oikumene di tingkat Samarindaon parsido do huriata. Lumobima dia kaulaun-ulaun na pardumuat tu pembangunan. Kadamang dainang tapabaki do panitia pesta pembangunan ima law papunghod dana narikot tu pembangunan gedung sekolah minggu do renovasi konsistori ni huriata. Satu hal yang kita syukuri adalah bahwa kebutuhan daripada pembangunan ini sekitar minimal 300 juta. Jala di Patupado akaulau nahobartusi marhite tok ripe pembangunan. Dohot
dibain ma malam nada doho dana. Dihadirkan ma trio, personil trio lamtama, namargoar amata Nixon Simbajutak, doho tapauli trio siam Medan. Las doroha di malam i tarpapungudo lobi sian natahirim. Gabe mampu untuk membangun gedung sekolah minggu doho renovasi bagas konsistori ni Huriata. Kadamang dainang hobartusima sekitar 321.587.000 ima naung digoreton ni panitia tim pembangunan untuk dikelola dipatupa oleh pemenang tender laho patupahon pembangunan ini. So nataboto nung mardala ni saunari anggia ma di akhir atau di bulan Februari itu bisa terselesaikan juga dipakai akayana kota sekolah minggu dot parhalado ni Huriata. Suang songonima nang panitia Natal umum. Tahamulate hoddo deng gambar dala sude perayaan apen Natal di Huriat tahun hinobasannya kaamatay nata sektor walu. Ni ketuaannya mata situmorang. Dohot aka parhalado ni Huriata tung macay solid donasida jala kompak laho patupahon sudi akan nariko di perayaan apen dohot Natal ni Huriata bahkan ulam nasida sahatu tanggal sada Januari marsugut. Jala pos rohanami si anak kadana nani parade ni Huria merudak salah sekitar 75 juta itu sudah diselesaikan semua untuk kebutuhan nariko di Natal baik Natal sekolah minggu remaja naposo amaina dohok Natal umum akan nariko tu aksesoris Desemberon. Jala pos rohanami di bulan Januari melubui sebelum hami pidda ba ngadong belaporan muna pertanggung jawaban muna jala dibubarkan manyan disi hima pangiduan nami tu aka amatay natas yang sektor walu nagawi panitia Natal umum ni Huriata. Nah mangihut ma keuangan nakpenya nadong non secara rinci di pasahat bendaharata. Alna pasti sudedo mardalan aka keuangan di sentralisasi keuangan HKBP. Tamulate hoddo bahwa 55% tu BPSK disetor oleh Huriata tu pusat. Jala sian ganup aka setorani dakya hita terlebat. Ala nungata sepakati ganup hari Rabu finalnya sudah ditransfer oleh bendahara tu pusat tu BPSK untuk bagian ni kesepakatan desentralisasi keuangan KBP. Dasar ni sentralisasi adalah tertulis dalam Galatiaonum ayat 2 nama dok. Marsirupan mahamu mamorsana kanaduki imadalan mangaraduti patik ni Kristus. So nataboto manginang sentralisasi ini adalah untuk semua HKBP. Tidak kolad dihita. Tusudi HKBP nang dibuna pasugit pe. Asa doh dohita mangurupia kahurian na mekmet, hurian na pugos. Ang giakboy disi tarsagi akka pangulan na full timer. Laho mangurupi akka ruas ni huriat ta HKBP. Jala hobartusima ba tahamulate hoddo dari 250 resort yang diberi oleh Puye Porus Reward. Badoh mahita disi dapotan piagam penghargaan nomor 50 ma resota HKBP Sentosa. Jala tahamulatehon ma hobartu naung ni rekapitulasi ni bendaharata sekitar 840.190.388 rupiah nauk tasetor sepanjang satu tanggal 26 Desember yang lalu. Malamod dang dopiatong. Artinya di napinatupan ni BPSK atau pusat tanggung jawab tuh hita antara 75 hingga 90 juta per bulan. Itu terpenuhi kita di na saresoton. Mau lihat ma tinggal 45% di Huriata akka pilihan nata pasahati akka damang dainang.
Alai marsitu tu dohita makalasoni. Molo tungadok penahurang di huriata, tapatu padua kadalan lahu manggohi kebutuhan di huriat tahun. Imana perlu tu listrik, tu aik, tu akka kegiatan-kegiatan di huriata, lumubi matuak kasih palas roha. Nyaka pelayan ni huriat tahun. Kadamang dainang. Idang goki. Melutung diberek kamu pe hiranaguk pengeluaran di bulan Desemberon. Basudi do dapotannya kapelayan. Baik tim musik, baik parhalado, pangajari kor. Do sudi mana berkaitan tu sinergi ni huriat tahun. Sadadalat di lau makamulatehon bahwa gereja ini boleh diberkati oleh Tuhan lewat tangan-tangan yang memberi dengan tulus dan sukacita. Amin. Jala tapatu pado pesta gotilon. Pesta gotilon ima di hari 10 November. Sekaligus ulang tahun ni huriata na patolu pulupitu tauton. Jala taparpunguma di si gudang na 380 juta 255.000 rupiah. Puji Tuhan. Ini adalah hal-hal yang luar biasa di mana semua jemaat terpanggil untuk mangguhi pajuota lahu mangguhi nariko di tonga-tonga ni huriata. Alani pos doroha kadamang dainang tu tahu-tahu naro si songonope sude mahita lahu makarikoton. Anon pas haton ni bendaharata do akalaporani sadahal nahu parukil ho kami parhalado. Sekitar 565 kakak jemaat kita untuk memberi persembahan bulanan atau persembahan tahunan menang peliat tahun. Holat 310 sia kakak do. Holat 310 sia kakak. Itu napasahaton. Jadi bagaimana kita? Mulu terdaftar atau kita, badoh mahitan yan pasahaton tanggung jawab. Aidang diurupi pamareta hita di son. Hita tu hita do. Nah jelas semua ini terjadi karena kebaikan Tuhan. Nah mangihut inventaris boy mata bereng di tonga-tonga ni PDF nang disagihut tu hita. Songoni statistik pe jumlah torop ni ruasta sekitar 500 salah auna kimado ate 555 HP 556 kakak do hita akan nang terdata. Nakpe adong do beberapa jemaat adong tersurak guarna ada keterida halakna. Mau dipapungi sahat do tuan 600-an. Jadi sepakat do kami perhalado akan terdata mak di sektori ima tabain. Munak tagabusi ruas sampai dak kya nasi damulup inna. Jadi akan ya mulup maun akadamang dainang nahya tarida maksud tu mulu-mulu pate songon na di ai kate. Alai ba naro patuduhon hadirion na songo ruas ni huria namar minggu doa akan pertangyangan. Panutu mak ba sadok huha malate hoddo akadamang dainang persaurata saliling 2024 tahun. Lumobi tu debata pardinggan basai na toktong mangaramoti padalan ni huria taha KBP Sentosa Samarit daun. Sonang sohari beribuan saliling sataun bulunon. Paduahon tu sudia kadongaku parhalado. Nasay takasita laho manggohiak kapajuotai di setiap hari Kamis marsermon doho di sudiak kaulauta na marragami di tongan huriat tahun bersinergi dohita. Na mangihut mauliat itu panitia tahun okumene inklusif. Pinanami inang nyonya situa ade simbolon baru silalahi do akadongan nasida na selalu bersemangat untuk mengkarap padoti sudiak kaulauta. Suang-songoni matu guru-guru sekolah minggu. Saya percaya mereka ini adalah anak-anak Tuhan yang terus dipakai dalam meningkatkan kualitas pelayanan di sekolah minggu di tengah-tengah huriata. Adong dua guru-guru sekolah minggu yang ditik-tik kodope di huriat tahun. Alai mungkin tu tahun naro. Badi tik-tik komanasi dalam memang adong istilah masa percobaan. Unang atong guru sekolah minggu HP hola sehali ro. Ba itik-tik kon lakiabe ro. So tunggabi maila orang tua anak. Jolo adong jo dinasidak ka pelatihan baru biasa ditik-tikon. Na mangihut tu sudia kaparhobas ni huria, tu dewan-dewan, pengurus kategorial seksi-seksi, tu ka pangajari kor, organis, tim seksopon, akan aku nami remaja, napa sebulung. Terima kasih kamang bahwa kalian terus dipakai Tuhan untuk menghidupkan suasana ibadah kita melalui
saksofon yang luar biasa kalian tiup. Diberkatilah kalian dalam masa depannya, dalam sekolahnya. Dan teruslah menjadi anak-anak Tuhan yang pintar, jujur, dan baik. Suang songonima tu saluhut aka amanami, inanami, panitia pesta pembangunan yang sudah berjeripaya untuk mengumpulkan dana. Tu pembangunan konsistori dan sekolah minggu ni Huriata. Lumobi ma tu hamo kamang panitia pembangunan yang sudah diberi mandat untuk membangun gedung sekolah minggui. So na udok nakin ang ma di akhir Januari atau di bulan Februari 2025 sudah selesai sikop aka ulautai. Dohot tu sude tarlumobi na parpudi tu saluhu ruas ni Huria. Na manupahi sudia kau lauta di pakobasio di Huria tahun nasa tahunon. Secara khusus matoka keluarga-keluarga sebagai donatur ni Huriata. Nasohagara kami nasida. Sen sektor sada, satu sektor walu. Mulai kebutuhan ni Huriaon, pitor hatok doha mumat transfer. Bahkan naso hudoko kami pe tor dilehok kamu nado akasinamoti di tonga-tonga ni Huriat tahun. Tarpasu-pasu mamu akadamang dainang di tonga-tonga ni rumah tangga di ngulumuna. Aka ama lansia saluhutna. Saya tarpasu-pasu manang pinoparmuna. Songonima nabuh pasahatami diberi ni Huriata. Alani ubay kami masada ayat di sada Korintus 15 ayat 50 alu. Madok ope hamu kadongaku na hinaholongan marsihoho jala sumubauba mahamu dalam sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani. Padiboto hamudo dang magopo halu jaumuna di bagasan Tuhani. Tuhan memberkati, selamat menyongsong memasuki tahun 2025. Tuhan Yesus memberkati. Salam Horas. Pasahatami matu bendahara pasahaton aka parhepengon ni Huriata. Shalom. Horas mari kita saluna amang dainang suang songoni akan naposo bulung akar ruas ni Huriata di bagasan Bodarion. Kami jongjong di son songon bendahara ni Huriata naing pasahatoma songon laporan parhepengon ni Huriata di bagasan tahun nabolonon di tahun 2024. Tapuji ma Tuhata perdingkan basai nasa totong mangaramoti dot mamasumasuhita jala di totong dileo di ita sehaton akka selas ni roha di tonga-tonga ni kita di tahun nabolonon. Di hamu amang dainang salut ruas ni Huriata kakasdo di hilala Huriata akka pasu-pasu di tahun 2024 ton boy do dinggam mardalan akka program-program ni Huriata jala parhepengon ni Huriata pe tungulido saat akhir tahun 2024. Salani doa manginang sudah ruas ni Huriata kami sian paralado ni Huriata pasahatom mamolate godang di akka panupok muna di Huriata saya di pasu-pasu Tuhata mahamu di akka ulau muna jala ditabay akka sinamot dihita saluhutna suang-songoni ng akka hasehaton. Damang dainang na dihaolongan di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus pasaton namin secara garis besar songon parhepengon ni Huriata songonom parhepengon ni Huriata. Penerimaan ni Huria di bagasan tahun 2024 gudangna 1.273.872.872 rupiah. Pos-pos penerimaan songon naung ditampilo kami di sini na perjoloy mapilian o mana mendukung manang na mangalean songon sumbangan na cukup besar godang na 557.650.000
rupiah. Toto ripe o manakani na dakoni amang padita na songon si bonota di bagas at tangyangta asatung di taon-taon na nengro sude ruas ni Huriata naing manyan doot berpartisipasi di na mga lehon totoripe. Songon na kanidokon 310 siya kakama na mga leho totoripe di hita di bagasa sa taon noon. Dohot total hepeng na masuk 126.850.000 rupiah. Dibagi mon 45% tuhuria, tapos tama di bagasan sa taonon 57.082.500 rupiah. Ima siyan totoripe. Soso-soso siya kami amang inang asamanya rea retaro hata di taon-taon naro asabuy sudah merdala program ta di taon-taon nanengro. Aka hamalatiaon tajalo do 27.800 perpuluhan sian sewa sopo gudang di bagasan sa taon noon tajalo do 152.725.000 rupiah. Tahalasod do jalamado maliate do hamisian perhalado tuhamu amain damang dainang sa luhut na ruas ni Huriata dan pesta gotilon di tahun 2020 na di bulan sabolas dapat tado 310.720.000 rupiah. Akana asing termasuk maun amplop pendukung program Huria, dot aka amplop Natal, dapat tama 162.326.766 rupiah. Pengeluaran ni Huriata, adorang sohu patorak kami pengeluaran ni Huriata, perjoloma hu pasatami dihita saluhuna, mungkin dang sudah hita maboto manang mga tusi songon program ni Huriata. Anggaran ni Huriata di tahun 2020 ditotopodei melalui rapot Huria di awal tahun 2020 gudang na 1.305.200.000 rupiah. Jadi songonoma pengeluaran ni parhepengon ni Huriata. Pengeluaran ni Huriata di bagasan sa tahun na bulunon gudang na 1.202.196.906 rupiah. Pengeluaran sekretariat gudang na 110.174.220 rupiah. Diaka pelayanan ibadah gudang na 108.724.000 rupiah. Diaka honor dot aka transport gudang na 208.365.000 rupiah. Di biaya pergantian manang pensiun parhalado dot padita di tahunon gudang na 62.146.000 rupiah. Di rapat-rapat dot aka kegiatan termasuk perjalanan dinas 44.150.000 rupiah. Kontribusita tu resort gudang na 47.100.000 rupiah. Si palas rohani parhalado dohot aka parmusik pangajari kor sudema na makalojaho di bagasan Huriata tapasa masih palas roha di bagasan sa taonon gudang na 210.120.000 rupiah. Di pemeliharaan inventaris di taonon nakani ngamang padita dang pola di patolhas di hita
di bagasan tahunon sebenarnya tapauli do bagas ni Bibil Pro di bulan-bulan Mei. Jadi tapake do anggaran ni Huria paulihon bagas ni inang Bibil Pro dan sian anggaran di pembangunan lalai disepakati perhalado ma waktu asa sian anggaran Huria ma tapake lau paulihon bagas ni inang Bibil Pro. Jala tapake doi sekitar Rp130.775.000. Di Dewan Kunonia termasuk mon aka kegiatan ni sekolah minggu Koinonia di aka sekolah minggu ama ina naposo bulung tapakaluar do ono 66.700.000 rupiah. Kemudian marturia jaka kebutuhan ni parmusik do akana asing tapakaluar ma 10.855.000 rupiah. Kemudian diakonia oma aka dana sosial kunjungan namar sahid di bagasan sataunon mardiakonia do huriata 56.700.000 rupiah. Nah selanjutnya mamang inang songon rekapitulasi ni parhepengot tasalahutna di bagasan setahun dabulunon adong do di baik anggaran nata tetap pun di awal tahun dohot realisasi ni tahun 2024 sudeyo namang diserhami do di grup ni parhalado suang songoni manang di grup ni sektor masing-masing boy manota caha secara detil tu dia do akka hepeng ni huriata jala sadia godangna adong do disirincian na di baik kami molo tatampilon agak geleng amang inang tulisan nada jadi dan pola ditampil kami. Amang inang songon nakaning nahuroko kami penerimaan ni huriata 1.275.300 saldo di tahun 2020 budangna 300.125.754 rupiah. Pengelewaran ni huriata di bagasa satahunon 1.226.156.106 rupiah. Marsaldo ma huriata di tahun buku tanggal 30 Desember 2024 gudangna 275.302.720 rupiah. Tasetordo tu pusat tu BPSK songonang di patol satahunon gudangna 840.180.388. Pembangunan amanginang di tahun 2020 bersaldo do pembangunatan 10.554.185 rupiah. Penerimaan ni pembangunan tadi bagasan satahunon gudangna 545.126.075 rupiah termasuk maun dohot malam dana dan dada nang di patorhas ni amang padi tanak kaningan dohot akka iuran-iuran pembangunan termasuk madison secara detail buma tabereng di laporan keuangan naung di baik kami. Pengeluaran ni huriata nga termasuk di so namang songon napaulihon konsistori manang gedung sekolah minggu nung ditenderhon. Pengeluaran ni di bagasan satahunon gudang na 427
Rp810.713 rupiah. Marsaldo do pembangunan di Huriata di Bagasan sataunon gudangna 110 juta 690.547 rupiah. Jadi pengumuman sudi saldo ni Huriata di Bagasan sataunon Huria dohot pembangunan dohot kategorial naso di pasar tami dope gudangna 320 juta 422.267 rupiah. Songono mah atorangan ni saldoni huriat tamang. Di bank BRI atas nama HKBP Sentosa Samarinda nomor rekening 0082 01 004482 309 godangna 325 juta 223.352 rupiah. Ditiup pami masongon hembeng cash di bendahara godangna 3 juta 130.115 rupiah. Songonima laporan di Parhepengot Tamang Gainang di tahun 2024 ton marhiteo sahalinai upasa tamima moliate tuhamuna amanami nanami songsongoni nang parhalado nang dot akauluan amang padita do bibil pro disude akka pangarupia muna amang inang songsongoni nang tangiang muna kabiboy do mardalan parhepengon ni huriata saya di paso-paso tuhatama huriana songsongoni nang hita saluhutna mulai tema di hutat di tuhata songoni ma parhepengon di huriata di Bagasan Tikion horas mulai tema di hita. Nahupar sangapi kami amak pareces naro sir Balikpapan. Selamat datang ma diamang. Nahupar sangapi kami padita resort amang lubis. Nahupar sangapi kami padita fungsional amang sinaga. Saksonima nang inang Bilporo boru sitorus. Tarlumawi ma dia kadongan. Dohot natutuan nami sola guru Asia. Dohon nami ma mauliate tutuhan. Ala di pasara dope hita di bagasa bodario di bagasa kahipason. Tarlumawi ma dongan nami na dong di Sopogodang. Nasetia dope mabege dohot madongani aka hata napasahat tami sa jolon ang giyak ma dibigi hamu do dengga namang nakpe hamu hudul di luar naparjolo di son dohron nai masong dadak penito tua sada silopa gadong dua silopa puli mulutuk pe hami sa sektor 5 napasahaton hata mauliate sudah mahita amang inang mendapat akan nauli ala kebetulan se hita sia sektor-sektor mereka dekat do madokon mauliate do pasahato selamat tahun baru hari Natal dihita saluhna tuak kapangulani huriata do taka situat. Jadi
Dohron nami ma perjolo mulai ate tutuan debata parga basai. Alatong do pe dilihat dihita hai pason. Di bagasa 1 tahun na bulunon. Mulu taetong-etong 3 menit mahita di dongani di bagasa 1 tahun non. 3 hari, 3 minggu, 3 bulan. Masai dengkado dilihat tuhani dihita akahai pason. Alani manginang di tahun-tahun naneng sidaladata tu tahun 2025 on anggia ma dilihat tuhata akan adenggan akan nauli soon di tahun 2024 ndak lewati tang liling beliau tata nama tahun 2024. Na mangihuk muse ala dakpolo be gajang berado horon nami be ala huber tabereng do songon pelayanan ni huriat tahun nenggado sude songon nani jahon ni amak pedita resok nakis sude dakpola si jahau be aka nauli do sude nenggado merdalan pola masukam ma siak kami do takka dia manadeksi paringkarota tu hari-hari naneng ro ina ma pada posyak kami mulu akka pertanyaan do tak kanasi parhepek kepengon dengan do hujahami di huriat tahun anggiap ma di tahun naneng ro boy tabarenggan tongoni marang do nami di hamu amak situ nami berserani roh mahamu membuat ruason asa boy di hari-hari naneng ro di tahun naneng ro tabarengga huriat tahun. Toksoni ma tarlimoy ma di hamu detutuan namnya kaupung. Alaho pakilalaho kami do nuaing song gereja tahun bersusah payah do hamu na julu lama diri ho kuriat tahun. Gumurang do rohon nami di hamu akan detutuan nami na berdiri hon nak gereja na julu. Sa dilihat Tuhan di hamu kahai pasok. Asa boy hamu mereng-mereng to ka generasi muda neng berlanjuton naka program ni huriat tahun. Ima sirohon nami secara khusus diamu ama nami ya kaupung nang bersusah payah na jolo mengulang paringkaton huriat tahun. Jadi sirohon nami ala dengkado berek kami merdala sudah di huriat tahun do takka kategorialna pola masuk ma hulala hamin secara huberek kami songon seperti selalu dihita ruas tarlemoy ma di hamu wakano poso amu nama haduan mengelanjutkan song program ni huriat tahun na parengkato tujuan ni areon asaboy bersadani roha hita tarlemoy ma hamu wakano poso molo hober kami song masukan maon di hita sude alana molo hubereng huria sentosaon on nama huria na jumago huber kami narong di Kaltimon. Puasa horo kosongoni ala bulak do areal tahun. Dang nagabe pola hita repot songon kahurian asi. Pola efek tarama tapapungu do tak kakasta dohot serani rohata songon dia mabek kuriat tahun sejago. Molo akasong masalah parkir molo hari-hari besarom memang terganggu do lalu lintas ni karena rosian kontak dosa dia. Molo tujuannya ro molo hober kami asal ma dos rohata arok kepekta boy roha dua tagali parkir saunar gaya bertingkat gabi tingkat 2 parkir. Boy do sedia kurang boy hita parkir di toru doho di gijang. Jadi molo songon jabun amang padida molodukta gali haduan parkiran tingkat 2 boy mara tarencana osongod dia marang dari sapingon marloteng mengharap tusan boy manor tabay man ngosong jabuni pedita asa boy parkir di jolo atas bawah do di samping di toro pola parkir ro na perlu bereng alani olo lalu lintas gabe terganggu di luaran imana bu pasahat tami dohot kebetulan olo sipata iba dohot di sopo gudang mulong akka
Hindi ko madotak kaulong nujuk. Boy mara masukan o siya kami. Moloro dan masuk doang mang aiki siya bopini alarang adong konopina. Dohot arong do ijoluan songon terasi. Jojok dojol maning madabu ala licin. Mungkin keramik naidang khusus untuk teras. Di mana hober kami songon masukan dihita akan berkompeten naik paling gatoni. Terutama di ayan na rokon nakin ay huriaton na marana tumbawon waeng na jumago dohot na gumura kepeng na bolobo itu pergunaho do dengan. Ima sidoron nami dakpola gajang berohon nami panutup ma cak kami congor ruas marseda di roa mahita hamu tarluoi parhalero nami dohot amak padita boy hamu mabuak kami ruason di bagasan seda di roha. Tarleboy ma di abang padita resort ala dang leleng bertugas samang anggiat ma padita naneng romuse tuhuriat tahun lebih bercahaya, lebih jago, suderonya jago alai lebih jago ma program na. Open yang jago ber kami alai anggiat ma arok sada padita arok kelebihannya sada padita nang gati. Jadi songni mamang dabu pasah hatami doron nami ma song nada kone tua balitak main na bagabe tumuda lo sitaduan arita magabe sude akarwasnya gabe sentosa molo olo hita masih pauloluan doh tamu abang akka parhalo nami doh pedita nami songni mana pasah hatami malate gorong ma tuam ma masu huria sentosa butima. Marede hita nomor 100, nomor 25, ayah saya duduk nahut pa pumupili sada ado sada B. Sampai yang
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriana hinaulongan ni Tuhata horasma dihamu saluhut na aladang rapita di mata ni pesta Natali tong mamusai pinasahat tabe selamat Natal ma dihamu saluna. Tajako mahata ni Tuhata nama makulingi hita di ujung tahun 2024 imana tersurat di buku Pasalmen biddu 37 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada songonoma didok disi sayunang mamohop ate-ate mida akka perjahati jala unang mangiburu ho mida akka siulahon hajuk kingon aidorasdo nasida sabio songot duhut-duhut jalamar malosan nasida songon tuburni duhut-duhut. Samar hapo satu Jehovah maho jala ulahon nadenggan ingat tom matanoi jala raduti haburjuon. Jala halomohon Jehovah jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Pasahak madalamu tu Jehovah jala hapo si ibana asa ibana paturehon. Jadi paulupun nama hati goramu songon hati uran dohot hapit torami songot tikos niari pasobbu majahoba jala ibana paimaima say unang moho rohamida jolma namar dohar dalanna mida bawa siulahon gete-gete o tapi rimas jala tadi ko moho-moho unang saya hamohopon turoham ay lahotunaja doi ay sana siap do sogut aka perjahati alay sana tianon ni aka nama kaposi Jehovah do tano osugut tokin nari dang disibe perjahati jala ia ditikir ho ingananna dang bejupang alai saya teanon niaka parlabokido sogo tanoi jala hahila sononna hinadea ni hadameon songonima sahat ni turpuhi akamang do kenang molo dibuat kamu manang didahamu bibil muna adong disi naginoranna ayat namok ima diaya opat dohot ayat 5 jala populer do ayatod di tonga-tonga ni huriata nama dok jala halomoho Jehovah jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham pasahak madalamu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon jala lausima kamang do kenang apala situhuni jojo ni trupuhon tuhita di ujung ni tahunon na dibahet topi ima pasahak ma dalammu tu Jehovah. Alania saingoti takamang do kenang di ipola ni turpuhon sudi majohita madoki pasahak ma dalammu tu Jehovah. Sahalinari pasahak ma dalammu tu Jehovah. Olah ni detong dang pola sudi turpuk ni ala topik na do. Akamang do kenang parjolo molo sahat hita tu ujung tau songonon totu sada partikian na arga do odi hita laho manaili satokin tupudi tuaka ari naung tabolusi tuaka dalan naung tabolusi secara pribadi keluarga nang secara kuria pe idoba di papungu hita di ujung ni tahunon asarap hita ditugu hata ni debata
mamereng tupudi manaili tupudi tuaka ari-ari naung tabolusi raga makana masa di siadong las ni roha dong arsat ni roha raga makana masa di si naboy ra akahamaolon alaya adong muse akapasu-pasu nama baik kita marlas ni roha alay manang dia payak kamang do kainang sia nasi dohot pangurupion ni debata nunga tolhasita nuaing tu ujung ni taunon jalan aing salpuhonot taon di bagasa pangaramotion ni debata alania kamang do kainang sada partikian nama cayar gado osasitong na dihita laho mamakke partikianon laho patupa ruji patupa evaluasi diri di bona ni taoni totu tadok do ditangyang tadok nang diedeta madok diudutodo hosaki paida-ida ahu ati adong parbueni na ni ulam diau hape jojot tarhiripo parbuedang oloro lapatan ni dilehod debata tu hita ari ni ngolu akamang do kainang makirim do Tuhani asa jupangsa parbue na denggan sia tonga-tonga ni parngulota sia tonga-tonga ni keluargata nang sia tonga-tonga ni parsaurata di tonga-tonga ni huria nuaeng saha mahita tu ujung ni taonon duk tadalani sude ari na pinasahat ni Tuhani tuhita bohado ulaning molo makuling Tuhani tuhita di bagasan bason ati tungdo songon na di edei musena jojot tarhiripo parbuei dang oloro ido hinariko hina argani parpunguat di ujung taonon asa sude hita koreksi diri patupa evaluasi diri songo dia mahita mamake ari-ari ningolu nang pinasahat ni debata tuhita molo taidei taula hoddo ulaon na denggan ganu pari na tau pasangapo Tuhani acurata bilangi sude akapabahenatai dia do gumodang akan adengga do taula dia do pan ni Tuhani manang aka namangarsahi Tuhani do di tonga-tonga di parngulut taula alai taboto molo dileho Tuhani ari itu hita laho mangulahon na dengganido sia mulana akamang do kenang ditopa hita jala diloas hita sorang tua siang anon asa mangulahon na dengganido asa marsangap do Tuhani marhite parngulota pribadi parngulota di tonga-tonga ni keluarga songoni nang parsaurata di tonga-tonga di huria naing marsangap Tuhani marhite saluhut na tapatupa danggabe sebalikna mangarsahi Tuhani marhite aka nasala natadopi nataulaho diadopan ni Tuhatai molutaida kamang do kenak kahurangan ni pabahenata om matikina hita mangido asini roha ni debata manopoti dosatai manopoti salatai diadopan ni debata dihirim tuhata marhite turpu nasahat tuhita di bagasa tikion parjolo taida disi naeng boy hita toktong mangolu di bagasa kasitongan nangpe maringan di tonga-tonga ni hajahaton hidup benar walaupun kita tinggal di tengah-tengah lingkungan yang jahat jala sasitong na idomisini ya Kristenota molo dido Yesus sahali husuru dohamu songo biru-biru tu tonga-tonga ni babiat ninna sasitong na
paingotok kita doi paboa inganan parmianata di hasyanganon sa sitong naboy dugo parhon songo perbebiata do naboy mabul kapita naboy mabakita marmara alay songo biru-biru ni Tuhani hita dihirim boy tok-tok kita mangulu di bagasa kasitongan di bagasa katigoran nangpe di tonga-tonga ni perbebiatan nangpe mangulu hita di tonga-tonga ni aka parjahat ido nadido nanakining di bagasa terpuhi sayu unang mohop ate-ate mida aka parjahati jala unang mangiburuho mida aka siulahon hajuk kingon molo tataringoti kenakalan remaja boydo adong habegian padohan ninatoras rupani na mangapini anakon na madog sa sitong na naburjudo anakon alay tarikutiku mo to kadongan na nakalinin alay ngolo ni ha Kristenon nang pemangolo di tonga-tonga ni akan najahat di lingkungan yang tidak baik ibana toktong mangolo di bagasan hasitongan alanido ubadidok unang mga piyan marnida kaparjahat molo petaida akaparjahati na mangulaho kageduhani madohar hira na lebih sukses gumodang sinamot dapot sa alay halak na mangihuto Jesus ikot totong satia di bagasa kasitungani nang pesosongon na sida hadoharon na kemakmuran na kesaksesan na ala dipaingo hatani debata satokid doi songo duhu doi uhum do sitagaman na di ujungna akamang do kainang totu dang sarobak kita dak satolo pita jala dang imisini parnguluota di hasyanganon molo manata pita saharo di ujungna bohama asa dihita hangulua salililing nai ido misita ido pakirimota alanido gabe di jauh turpukok kita asa tok-tok kita mangulu di bagasa kasitongan nangpe mian di tonga-tonga ni aka perjahat manang di tonga-tonga ni lingkungan yang jahat napaduahon pasaha madalam mutu Jehovah imana paduahon ciri khas ni parnguluannya kana porsiai hataridaan ni haporsiata tutuhani tapasaha nguluta tu ibana halak napasaha tonggoluna tu debata dang luluan nibe dalan namaralo tuhata ni debata lau mangalului narikot dingoluna sinamot hagabeon hamoraon hasangaponi alapos dorohana di pangatur ni Tuhani sadok di dalan nasitongido ibana lau majalahi isude akamang dok kainang pasaha ma dalam mutu Jehovah labatan nai tak percaya hotu ibana asa ibana mengatur dan pola terkait kita dan pola terujuk kita mangulahon nageduk nasala lau majalah ya kanarikod dingoluta siganupari alai manotok kita maniup hatani Tuhani ala taboto tuhado na mangatur ngoluta ibana do na buy tuk mangalehon narikoti dihita na patuluhon disi halo moho Jehovah dungilehonon na matuho na pinangido ni roham ragam na pinangido ni rohata kamang dokena nang tujulo ano petotua dong do cita-citata sada natahirim pasti ima asa dilehon debatatu hita gajang ni umur boy hita tolhas tu tahun nai baru do ragam akan natahirim di tahun nai baru itu tu cupak kita nyan akan natalului dapat kita akan natajalahi alai hata ni debata pabuahu tu hita semacam kunci sukses boy guarota ima marhitina makalomohon Jehovah
kesukaan kita kiranya adalah segala sesuatu yang berhubungan dengan Tuhan. Bergembiralah karena Tuhan. Inna di bahasa Indonesia nai las rohata dia kaparsaura di tonga-tonga ni huria las rohata parsidoho dia kapungua pertangyangan las rohata manangiho kata ni debata las rohata marpugu di tonga-tonga ni huria imana makalmoho Tuhani jalamolo sohoni do kamang do kenang boita tiup baga-baga ni debata dungile honon nama na pinangido ni roham ragam na pinangido ni rohata alai jojo do hita sasitong na tarujun majalahi mangasahon gugota mangasahon malota marpeolotik dan marpolitik madabu hita tarujuk kita gabe ragu hita dang dapotan alai hata ni tuhata manugu hita kamang do kainang asa totong mahita makalomohon Tuhani halomoho Jehovah dungile honon nama na pinangido ni roham ay Tuhani do natuk marhuaso mangalehon nasa narikot dihita gari ibana uboto ahama narikot dihita molo tabereng itu pudi songod dia mahita majalahi narikot dingolu taon betak do dang pos rohata di pangatur ni Tuhani dingoluta betak do naong gabe tapangasahon gugutta malota sinadongata lau majalahi i gabe tapapu di hata ni debata alai marhite hataon ditogu hita musemulak tu si makalomoho Jehovah makalomoho kata ni debata disido jupak kita nata parsitai ala debata tuk mangalehoni alania kamang do kainang di natongom musehita manatap tu tahun naik baru nanaing bongotata tolu tu opak jom nari omma musena gabe pedoman hidup di hita tetaplah hidup dalam kebenaran walaupun tinggal di dalam lingkungan yang jahat unang tapaima denggak jolo lingkungan tai baru denggak kita alahita ma baliklah padinggat toni disido pung sinisira dohot panodangi akamang dok kenang songoni marang di tonga-tonga ni keluarga molo tapariahi akan adenggani tahalomohon akan adenggani cupang di tonga-tonga ni keluarga alai unang tapaima halak jo paubah rohana anak kota jo paubah rohana amat tainat paubah rohana baru paubah diri hita alai hita ma parjolo gabe tiruan di lingkungan yang tidak baik na taguari akamang dokenang dan terbaik kita haruar sial lingkungan na taguari tidak baiki ala di portibio do pehita alai di tonga-tonga ni hahulomoni do hita di jauh asa gabe panodang asa gabe sira ala ni kehadirata di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni rumah tangga di tonga-tonga ni huria akamang do kanang ikon na tau pauliuli hodo ikon na tau padenggatod di saluhut akan namasai dang mabegolap dang mabain susah moloyata begi padohan ni purusta nuaing sotung adong na pajongjong dirina di tonga-tonga ni huria tarhira seksi kesulitan ninna adong seksi kesulitan na sohya pola dibentuk alai boy gabe membentuk diri atong ngadinggan alai disuasai
mabay na kaparsualan, mabay na kasi pikiran. Alay mo lo tahiri makamang do kainang, nadingga tujolo, baheno ni debata tuhita, dito nga tonga ni keluargata, songoninang dito nga tonga ni Huria, doho mahita, makaguluhon, na jinuhon ni hata ni debata dison, pasaha ma dalamu tu Jehovah. Tapasaha ma rencana ni keluarga tabi tu Tuhani. Tapasaha manang sita-sita dito nga tonga ni Huriyata tu Tuhani asaibana na patuluson na mga lehoni dihita. Tapatarida homma natahalomohod do Tuhani disadok parnguluta asaidauta dingabasa ni debata na mga lehon nasa narikoti dihita. Amen. Martangiang may. Mauliate malituhat dihatam nong sahatu hami di bagas sa tikyon. Tiju ho hami alituhan. Asa totok kami gabi sira doho panodang nang pemaringak kami di tonga-tonga ni lingkungan na sudinggan na jahat na sojadi hami tertai tusi. Alani urupi mahamele Tuhan asa tok-tok ku halomoho kami lomo nirham hatam na denggani ima halomoan nirohanami jalahami pe radi pasahaton ngulunami tuho nunga huida hami pangaramo mudo pangaturmu dingolu nami satu ujung ni tahun 2024 boy hubolu sami di bagasa pangurupyo mole Tuhan sunguni mahuhiri pami lehono munang tu tahun na barod di hami tahun 2025 toktong ramo tamu hami jala sunggulon muhami ale Tuhan asa totok kami pasahaton ngulu nami tuho hodo na boto narikot nadinggan di ngulu nami siganu pari jala siak kodo haroroan ni saluhut nadinggan di bagasa pernguluan nami alani sian sadani rohanami Tuhan pasahaton ngulu nami tuho ngulu nami marsada-sada ngulu ni keluarga nami songoninang ngulu ni parhuriaon asa ho mana mangatur ho na mamasu-masu pasikopon pasu-pasum dihami saluhut na le Tuhan sahat di ho mahami Tuhan calo mahami di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari mahita huhut apa saha pelian na paduahon. He
pasaha mapeliata tu adopan ni de bata martangiang mahita. Ali de bata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut sileo-leo na dinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Sajalo may gabi uap na hucus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parasya kami pilianon, pati bulhok karajom di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami godang ni seleho-lehomi tuhami. Asalamir girhami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangidohot di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malo menuruham di unatungon songona di Banua Gijang. Leo matuhami sadaro nang dua siapari. Saya sama dosa nami songot panesa nami, idusa nidungan namar dosa tu. Padua mahami siap pangato, ai hurona punah harajang, dohot hagugun. Rodi hasangapos saling lilingna. Mula mahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu nasihat Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mau. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasaur homa damena tutodim. Makan kali.